Horlama özellikle erkeklerde belli bir yaşın üzerinde gözüken, sıklıkla boğazdaki yumuşak damak ve çevre yapıların havanın geçmesiyle, titreşimiyle oluşan rahatsız edici boyutlarda da çıkabilen bir sestir horlama. Horlama tek başına basit horlama olabildiği gibi, ki bu basit horlama sadece yüksek gürültülü olması sebebiyle çevreyi rahatsız edebilir. Fakat horlama bir diğer türlüsü de uyku apnesiyle beraber olan horlamadır. Bu bizim için çok daha önemlidir. Horlama birçok yerde kişinin eşini ya da yakınlarını rahatsız edecek iken, eğer uyku apnesiyle birlikte ise apne direkt insanın sağlığına etki eder. Akciğer ve kalbini gece boyu zorlayacağı için kişide akciğer ve kalp problemlerine yol açabilir. Horlama ve uyku apnesi olan insanları değerlendirirken biz sıklıkla polisomnografi dediğimiz bir uyku testi kullanmaktayız. Bu uyku testi bir gece boyunca sabaha kadar kişiyi uyutarak bir takım testlerden geçirerek yaptığımız bir testtir. Bu testte kişinin kanındaki oksijen ve karbondioksit oranları ölçülür. Uykudaki soluk durma sayısı ve süresi hesaplanır. Uykudaki soluk durmalarının, yani uyku apnesinin hafif, orta, ağır ya da çok ileri derecede olup olmadığı anlaşılır. Daha sonra bu insanlar bundan tabii ki çoğunlukla kendileri şikayet etmeksizin yakınları tarafından uyarılırlar. Yakınları bizzat eşi ya da çevresindeki, ailesindeki insanlar kişiyi uykuda uzun süre nefes alamadığını, soluğunun durduğunu, hatta ölecek gibi olduklarını hissettiklerini söyleyerekten özellikle getirirler. Kişi genelde sabahleyin yorgun kalkar. Tarifi sanki dövülmüş gibi, bu sabah yine dövülmüş gibi uyandım şeklinde olabilir. Gün içinde uyuklamalar olabilir. Yani kişinin bizzat sağlığını direkt etkileyebilir. O yüzden biz bunu bir hastalık olarak görüp tedavi etme amacındayız. Onun dışında bu hastalar uyku testleri, tabii ki burada uyku testi bir altın standarttır, yapılması gerekir ve horlamanın ve uyku apnesinin derecesi burada belli olur. Onun dışında biz bu hastaları muayene ederiz. Muayenelerinde bu hastalarda burunlarında, genizlerinde, yumuşak damak ve küçük dillerinde, yine büyük dillerinde bir problem çıkabilir. Bu tip problemleri biz çoğunlukla cerrahi yöntemlerle hallederiz. Yine de bu hastalarda literatür bilgisi olarak da kilonun, alkol, sigaranın, yatış pozisyonunun, genetik ve bünyesel etkenlerin, alerji dahil de bu horlamaya ve uyku apnesine katkı sağladığı da bilinmektedir.